ha ngaˇ pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ awˬ, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ yawˇ geh jiˆ k'ai leh, hk'aˇ htaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui-oˆ. G'uiˬsha ga laˇ tuˬ yawˇ geh jiˆ k'ai leh, hk'aˇ htaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui-oˆ. G'aw k'ai taˍ ve teˇ ha ngaˇ pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw lo, awˬ taw ehˉ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh lo jiˆ k'ai ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, teˇ ha ngaˇ pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ chi ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ kaꞈ, a shu teˇ hpaˍ jiˆ k'ai ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ jiˆ k'ai ve tehꞈ k'oˆ law. ဘုရားသခင်ရဲ့ လူမျိုးတော်များ၊ လူမျိုးစုများ၊ ထာဝရဘုရားရဲ့ ရှေ့တော်မှောက်ကို တိုးဝင်ချဉ်းကပ်ခြင်း၊ ချဉ်းကပ်ခြင်း၊ jiˆ k'ai ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o, awˬ lawn chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, chaw nyiˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha geh lo jiˆ k'ai ve pa taw leh awˬ bon hkanˍ yuˬ chehˇ le, hk'aˬ hk'e te hkanˍ yuˬ ve le k'oˆ ve a ciˉ k'awꞈ htoꞈ maˍ laˇ gaˇ. Chaw nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, awˉ lawˉ teˇ g'aˇ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, ngaˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon yehˬ lo k'ai ve ceˇ. Bon yehˬ lo G'uiˬsha geh lo jiˆ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve, jiˆ k'ai ve, G'uiˬsha chehˇ kuiˬ awˬ k'ai ve yoˬ. Ceˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ caˉ te leh maˍ laˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hinˉ pfuhˍ awˬ hinˉ pfuhˍ ngaˬ g'a kaˇ ve ceˇ, g'a na ve, awˬ g'aˇ g'a yuˬ-a ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pfuhˍ-eˬ kaꞈ, teˇ law-eˬ kaꞈ ngaˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ dawˇ nawˇ ma k'oˆ ve ceˇ k'o le. Hk'e te leh yawˇ chi awˬ lawn chi ve htaꞈ bvuhꞈ taˆ leh hk'e, Facebook hk'oˆ lo teꞈ taˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ lawn yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ haꞈ yuˬ kuiˬ chi ve htaꞈ g'a shiˍ g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi g'awˬ daꞈ ve ceˇ k'o le. Chaw chi hk'e chaw luˬ kuiˇ chehˇ, G'uiˬsha chehˇ kuiˬ awˬ k'ai jiˆ k'ai sheˍ, G'uiˬsha naꞈ laˇ ve, G'uiˬsha yaw laˇ chehˇ ve kaꞈ teˇ mehˆ kaꞈ teˇ pfuhˍ-eˬ kaꞈ maˇ dawˇ nawˇ k'oˆ ve chi, chaw maˇ heˆ-oˬ chi k'oˆ leh yawˇ awˬ lawn te leh g'awˬ daꞈ leh yaꞈ daꞈ chehˇ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'awꞈ nawˉ chaw teˇ g'aˇ chaw comment bvuhꞈ ve naˉ, yawˇ liꞈ k'awꞈ bvuhꞈ leh hpu hpeu piˇ-a ve ceˇ. Ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ tawˇ pa haˉ teˇ maˬ tehˆ maˍ laˇ ceˇ. Ngaˬ yehˬ k'a taˍ ve 30 hk'awꞈ hpaˆ laˬ-oˬ ceˇ nyi. Ngaˬ ve yehˬ shehˍ ma teˇ caˉ te leh ngaˬ te caˍ te taw laˇ ve awˬ chi k'oˆ kaꞈ leh, awˬ hinˉ pawˆ awˬ hinˉ pawˆ awˬ hinˉ ceuˬ ngaˬ g'a caˉ taˍ ve k'oˆ ve ceˇ le. Ngaˬ g'a caˉ ve ceˇ awˬ chi naˉ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hkui hk'aˬ hk'e cawˬ ve aˬ htoꞈ ma awˬ chi g'a caˉ ve k'oˆ ve ngaˬ maˇ nawˇ k'oˆ sheˉ htawˇ, ngaˬ miˇ ma te caˍ taˉ laˇ ve awˬ chi chi ve htaꞈ g'a caˇ ve pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ chehˇ sha la ve awˬ bon g'a ve k'oˆ ve ceˇ, chehˇ sha ve awˬ bon. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ ve yehˬ shehˍ ma ngaˬ ve miˇ ma te caˍ laˇ ve awˬ chi htaꞈ ngaˬ g'a caˇ ve pa taw leh kanˉ te g'a ve awˬ g'aˇ hk'a biˇ hpehꞈ tawˆ la ve k'oˆ ve ceˇ le. Chaw teˇ g'aˇ ve hkanˍ yuˬ chehˇ naˉ. Chi nyiˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi a nyi sheˍ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha chehˇ kuiˬ lo jiˆ k'ai ve k'oˆ ve, k'ai ve naˉ G'uiˬsha hk'awꞈ chehˇ le. Hk'awꞈ chehˇ k'o chaw jiˆ k'ai ve, jiˆ k'ai ve hk'e le, G'uiˬsha geh lo jiˆ k'ai ve dawˇ law kuiˬ chi laiˉ ceuˬ cawˬ law. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi sheˍ. Liꞈ hpu piˍ awˬ co-e htaˇ k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha chehˇ kuiˬ lo jiˆ k'ai ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo, daꞈ kehˬ ve awˬ kuiˉ awˬ haiˇ maˇ cawˬ ve to nuˇ to shaˆ yawˬ ehˉ htaꞈ yuˬ leh k'aˉ pehˍ leh tuˉ tanˇ ve, te G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve, cawˬ G'uiˬsha geh jiˆ k'ai ve awˬ heˆ teˇ maˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ ceuˬ awˬ hk'e, G'uiˬsha lehˬ kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, G'uiˬsha lehˬ canˇ paˍ laꞈ sheh hk'aw lo te ponˬ laˇ ve k'oˆ leh awˬ hk'e, awˬ hkui awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve cehˬ dawˆ shehˍ hehˆ bon lo k'oꞈ-e teˇ hpaˍ dawˆ-a leh hk'e G'uiˬsha chiˇ mvuh ve chi kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ k'ai ve taˇ heˆ teˇ maˬ hpehꞈ-aw law. Hk'e k'o awˬ nu teˇ maˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ k'ai ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, teˇ ceuˬ ceuˬ dawˇ law kuiˬ loˍ ve, dawˇ law kuiˬ teh ve, မျှော်လင့်ချက် တစ်စုံတစ်ရာ le, G'uiˬsha geh lo ngaˬ teˇ ceuˬ ceuˬ k'oˆ piˇ gaˇ ve, maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ teˇ ceuˬ ceuˬ k'awꞈ toˆ pyaˍ laˇ hehˉ, ngaˬ teˇ ceuˬ ceuˬ message piˇ laˇ hehˉ, a laˬ. Hk'e k'o G'uiˬsha ngaˬ maˍ laˇ shawˉ laˇ tuˬ ve hehˉ k'o nyi ma yehˬ miˉ hpaw leh G'uiˬsha geh lo jiˆ k'ai ve ceˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ gaˇ jaˇ leh naˉ, bon hkawˇ na gaˇ ve law. Chi awˬ shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ G'uiˬsha geh jiˆ k'ai ve k'o, awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ G'uiˬsha geh lo teˇ ceuˬ ceuˬ k'oˆ piˇ-a gaˇ ve, lehˬ jehˬ daꞈ-a gaˇ ve naˉ, taiˍ tiꞈ-a gaˇ ve. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ chehˇ le. Tawˇ yaw piˇ gaˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ k'ai k'oˆ ve, chaw yaˇ g'aˇ peu ve kehˉ, chaw yaˇ g'aˇ va ve kehˉ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ k'ai leh G'uiˬsha hteˇ leh jehˬ daꞈ gaˇ ve, G'uiˬsha geh jiˆ k'ai ve teˇ hpaˍ hpaˍ ve dawˇ law kuiˬ ခံယူချက် teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ, G'uiˬsha geh jiˆ k'ai ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ g'a mawˬ leh k'oˆ k'o, nyi ma g'a haˍ g'awˇ jaˇ ve pon htaꞈ htaˇ kaꞈ, ponˬ laˬ ve awˬ shinˉ htaˇ kaꞈ ngaˬ k'oˆ taˍ le, awˬ vuiˬ hehnˇ jaˇ ve le. Maˇ hto pawˍ laˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi a nyi lawˬ. Awˬ vuiˬ pehnˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ g'a haˍ g'awˇ chehˇ ve shawˉ hpeuꞈ shawˉ haˉ le nyiˉ tiꞈ taˍ laˇ ve chi ve htaꞈ ponˬ gaˇ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha geh lo jiˆ k'ai ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ e ve k'oˆ ve, awˬ lawn teˇ lawn peuˬ teˇ lawn Liꞈ hpu co-e yaꞈ te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ chi G'uiˬsha geh jiˆ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ g'a mawˬ law. Hk'e k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha geh jiˆ k'ai ve k'oˆ ve hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ caˉ leh, hk'aˬ te leh jiˆ k'ai ve le G'uiˬsha geh lo. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ shuˍ gaˇ kaꞈ shuˍ tuˬ yoˬ. Maˇ shuˍ gaˇ kaꞈ maˇ shuˍ leh, ခံယူချက် teˇ hpaˍ leh a shu yawˇ ve dawˇ law kuiˬ yawˇ k'ai chehˇ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'aˬ kaˬ lo chehˇ le. Lehˬ, daꞈ kehˬ jaˇ ve, awˬ g'euˆ ba jaˇ ve, bon yehˬ bon k'aw jaw lo G'uiˬsha chehˇ ve cawˇ ve yoˬ. Aˉ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ ve yoˬ. Cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ htaˇ, a shu yawˇ ve zuhꞈ hpeuꞈ hk'aw lo hkui tcuhˉ tehꞈ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha geh jiˆ k'ai ve awˬ yanˇ yuˬ ve cawˇ ve yoˬ law. Ngaˬ hui kanˉ teˇ ceuˬ ceuˬ te-a yoˬ te teˇ htaˇ, aˉ hk'aw lo maˇ tawˆ e sheˍ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve G'uiˬsha geh lo awˬ yanˇ yuˬ aˉ taˇ htaˇ leh tawˆ e leh kanˉ hk'a gu ve, chi kaꞈ G'uiˬsha geh lo jiˆ k'ai ve teˇ ceuˬ cawˇ ve law. Le, k'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha hk'aˬ kaˬ lo chehˇ le. G'uiˬsha teˇ kaˬ le le lo chehˇ ve, teˇ kaˬ le le lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha, teˇ kaˬ le le lo nyi mawˬ chehˇ ve G'uiˬsha geh ngaˬ hui jiˆ k'ai tuˬ ceh tiˉ loˍ ve law k'oˆ ve ခံယူချက် awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve le. Le G'uiˬsha geh jiˆ k'ai ve, hk'e k'o, G'uiˬsha geh lo jiˆ k'ai ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ lawn awˇ lawn awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ ma le, G'uiˬsha geh lo jiˆ k'ai ve pa taw leh, hk'aˬ hpehꞈ la ve k'oˆ k'o, G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ chehˇ ve k'oˆ ve law. Chi kaꞈ cawˇ a law. Awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ leh, a sheh htaˇ awˬ na ngaˬ k'oˆ ve teˇ lawn peuˬ teˇ lawn G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ chehˇ ve yoˬ le. Maˇ k'ai gaˇ gaˇ te leh shu k'ai pa taw ngaˬ g'a k'ai ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ ve ထာဝရဘုရားကို အချိန်ပေးခြင်း. A ma pa taw le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve chehˇ kuiˬ, hk'aˬ hk'e ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ tawn teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ haꞈ shaˉ la chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo awˬ yaw kuiˬ taˍ ve yonˍ ve awˬ g'aˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ toˇ kuiˬ yeˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo maˇ te sheˍ htaˇ awˬ uˉ ma awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha geh lo jiˆ loꞈ e taˉ htaˇ leh ngaˬ hui k'ai ve leh, G'uiˬsha geh lo maˇ jiˆ loꞈ e awˬ yanˇ hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ yuˬ aˉ leh k'ai ve chi teˇ ceuˬ ceuˬ chi peu daꞈ kuiˬ cawˬ la tuˬ yoˬ. Teˇ ceuˬ ceuˬ teˇ k'o, ကွာဟချက် teˇ k'o cawˬ la tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yaꞈ nyi G'uiˬsha lehˬ, hk'aˬ k'ai kaꞈ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ caˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ chehˇ htawˇ ce, 33 pawˇ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 13, 14 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ leh nyi chehˇ-oˆ. K'aw jaw hk'oˆ chehˇ leh awˬ hk'e G'uiˬsha chi chaw miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi chehˇ ve ce, jawˬ chehˇ ve yoˬ le. Chi pa taw leh aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le, G'uiˬsha jiˆ k'ai, G'uiˬsha geh lo jiˆ k'ai tuˬ ve le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'ai tuˬ ve, G'uiˬsha geh lo awˬ yanˇ piˇ tuˬ ve chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve law k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu 105 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh lehˬ awˬ taw ehˉ awˬ hk'aw lo nyi sheˍ. Hk'aˬ hk'e taw taw G'uiˬsha geh lo g'a jiˆ k'ai tuˬ le, awˬ yanˇ hk'aˬ ma maˇ g'a piˇ tuˬ le. G'uiˬsha ga laˇ tuˬ yawˇ geh lo jiˆ k'ai tuˬ yoˬ. Ga laˇ tuˬ awˬ pon g'a jiˆ k'ai ve, hk'aˬ ma maˇ g'a jiˆ k'ai tuˬ le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a te ve ceˇ chi le, အစဉ်မပြတ် k'oˆ law le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha geh lo jiˆ k'ai ve k'oˆ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo yawˇ k'ai ve, i k'ai ve, luˬ k'ai sheˆ k'ai ve maˇ cawˬ le. Hk'e k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ nyi hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha nyi chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ laꞈ sheh chi aꞈ laˇ ve awˬ hawˉ lo, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha ve toꞈ laꞈ k'oˆ G'uiˬsha ve aˉ g'uiˬ ha awˬ hawˉ lo ngaˬ hui ji toˇ chehˇ ve, k'ai toˇ laˬ toˇ chehˇ ve k'oˆ ve jawˬ la ve le. G'uiˬsha haꞈ shaˉ chehˇ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi sheˍ. Paˇshaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai ve, oˇ kaˬ lo g'a gaˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le kaꞈ Daˍyeˍlaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˆ ve 6 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ, daꞈ jaˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, daꞈ jaˇ ve aˉ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui teˇ hpaˍ g'a ve yoˬ. G'a ve k'oˆ htawˇ kaꞈ, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ Daˍyeˍlaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htaꞈ ma te ve k'oˆ teˇ g'aˇ le shiˍ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha geh lo jiˆ k'ai ve chi awˬ yanˇ cawˇ cawˇ te ve ceˇ le. Liꞈ hk'aˇ htaˆ kaꞈ k'oˆ ve leh hk'a shuˍ le, a sehˍ mehˍ pehꞈ. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ G'uiˬsha geh jiˆ k'ai ve yoˬ. Teˇ nyi shehˆ pawˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ k'ai ve Daˍyeˍlaˆ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo baˬ keu kaꞈ yawˇ awˬ pon maˇ dawˇ haˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh chehˇ ve, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh haiˬ ve haˍ ve lehˬ, dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ htawˇ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ Daˍyeˍlaˆ lehˬ G'uiˬsha geh lo awˬ yanˇ cawˇ cawˇ jiˆ k'ai ve pa taw leh, G'uiˬsha chi yawˇ teˇ caˉ ponˬ ve hpehˇ ve awˬ bon htaꞈ piˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ naˍ baˬ teˇ teˇ maˬ G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui jiˆ k'ai ve hk'aˬ teˇ yanˇ yuˬ chehˇ le. Mvuhˇ shawˉ tuˬ la htaˇ le, hkui tcuhˉ tehꞈ leh G'uiˬsha geh awˬ yanˇ yuˬ-aw laˇ. Le mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tuˬ la leh G'uiˬsha geh lo oˉ k'oˍ pui chehˇ-aw laˇ. Le G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui tawˇ yaw daꞈ chehˇ-aw laˇ. Maˇ heˆ leh teˇ pawˆ pawˆ k'o, tu la ve awˬ yanˇ htaˇ le, aˉ k'aꞈ yehˬ k'ai gaˇ leh teˇ pawˆ teˇ g'uiˬ k'ai ve, tawˆ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ te tuˬ cawˬ ve kanˉ te chi ve, teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui maˇ tu sheˍ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw ca law la ve pa taw leh oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui uˇ saˇ piˇ-a ve, teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ htaꞈ cheˇ te leh nawˇ la leh oˇ teˇ hkui leh gaˇ miˇ gaˇ sho te leh, kanˉ awˬ lawn te leh hk'e a ma te le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ k'ai tuˬ G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ tuˬ chi leuˬ-a puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ chi hk'e hpehꞈ leh, oˇ hk'e hpehꞈ leh maˇ k'oˆ a taˍ law. Le hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve, cawˬ chehˇ ve, loˍ chehˇ ve, te chehˇ ve, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le, ရှိသည့်အတိုင်း လက်ခံသောဘုရား၊ အသက်ရှင်သောဘုရား le. Hk'e k'o ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi le G'uiˬsha chi hk'e te mehˍ oˇ hk'e te mehˍ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui jiˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te chehˇ le, awˬ yanˇ cawˇ laˇ, hpehꞈ sha lu hpehꞈ lu pawehˇ te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ laˇ k'oˆ ve a shu yawˇ awˬ to yawˇ aꞈ, miˬ hkoˇ na nyi hkawˇ te leh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha geh jiˆ k'ai ve pa taw chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la ve k'o, g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve ceˇ le. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ aꞈ k'oˆ taˇ nyi ma awˬ g'aˇ yuˬ ve, g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai tuˬ ve ရှေ့ခရီးအတွက် အားယူနေခြင်း၊ အားပြုနေခြင်း G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ k'ai ve chi. K'o Yoˇshuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 awˬ hk'aw lo nyi a nyi sheˍ. Moˉseˍ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yoˇshuˆ awˬ tanˬ k'awꞈ gaˬ la-oˬ law. Yoˇshuˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le G'uiˬsha, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ g'a sheh k'ai tuˬ ve mehˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ sheh k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ g'uˇ suhˍ lo pon lawˇ lo haˍ ve g'a hpuˇ tuˬ ve mehˍ. Haˍ ve oˇ ve htaꞈ canˇ paˍ teˇ hpaˍ g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve mehˍ. G'uiˬsha gu teh ve mvuhˇmiˬ lo maˇ gaˬ ceh ceh nawˬ g'a sheh k'ai tuˬ ve mehˍ. Haˍ kuiˬ hk'a biˇ g'a hpuˇ tuˬ k'oˆ ve, Yoˇshuˆ awˬ pon hkiˉ tuˬ kawˆ tuˬ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi awˬ g'aˇ piˇ chehˇ law. Awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh haˍ haˉ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, Yoˇshuˆ htaꞈ G'uiˬsha chi tawˇ yaw piˇ ve yoˬ. Moˉseˍ geh teˇ geh chehˇ ve hk'e le, nawˬ geh lo kaꞈ ngaˬ teˇ geh chehˇ ve lo hk'aˬ htaˆ hk'a gaˬ chehˇ tuˬ le k'oˆ k'o, a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve ceh ceh ngaˬ nawˬ geh teˇ geh chehˇ tuˬ ceh nawˬ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ yuˬ a taꞈ k'oˆ ve Yoˇshuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve le. G'uˇ suhˍ hpawˇ lo k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw awˬ pon awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve Yoˇshuˆ awˬ pon G'uiˬsha tawˇ yaw piˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi le, awˬ g'aˇ hk'a biˇ hpehꞈ ve k'oˆ law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Canˇ paˍ teˇ hpaˍ nawˬ aꞈ te luˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ ngaˬ maˇ piˇ ceˇ le. G'uiˬsha chi Yoˇshuˆ hpawˇ lo chehˇ leh awˬ vuiˬ hk'a biˇ a ga yuˬ piˇ ve, aˬ maˇ hkanˍ chehˇ hk'a biˇ piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ k'ai ve chi le, 73 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ awˬ taw 26 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, g'uˇ suhˍ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw leh G'uiˬsha geh lo jiˆ k'ai tuˬ loˍ le. Chaw yaˇ chi awˬ hk'e awˬ to maˇ k'oˆ, nyi ma maˇ k'oˆ, g'a nu puiˉ jaˇ ve pa taw ceˇ le. Teˇ chaw ve teˇ maˬ teˇ k'o chi ve yoˬ. Le g'a nu puiˉ jaˇ. Chi pa taw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha geh lo jiˆ k'ai ve pa taw leh G'uiˬsha lehˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui ngaˬ hui chi teˇ tcuhˉ online hk'aw lo g'aˇ hteꞈ le paw pyuˬ la hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ma leh, online answer Yawˇ ve g'awˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, htawnˍ ma g'a mawˬ le. La tuˬ ve hpaꞈ nyi 30 nyi haˉ teˇ haˉ k'o, lehˬ teˇ paˉ hpawˇ lo ve yawˇ g'a chaweh daꞈ tuˬ ve chaw aꞈ awˬ pon, yawˇ training g'aˇ hteꞈ senˇ chehˇ law le. Yawˇ awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ yuˬ chehˇ law. Yawˇ awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve tawˇ hkawˇ aꞈ te leh shu yawˇ interview te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, yawˇ chi naˍ baꞈ teˇ G'uiˬsha geh lo g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ awˬ g'aˇ yuˬ ve ceˇ. Lehˬ G'uiˬsha geh lo awˬ g'aˇ yuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, yonˍ peuˬ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu yonˍ ve hpaˍ shaˍ teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ chaˇ dawˇ yonˍ ceˬ tuˬ myaˇ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi yawˇ awˬ g'aˇ hpehꞈ ve ceˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ, chaweh daꞈ tuˬ awˬ pon naˉ lehˬ, a na-e leh hk'a dehꞈ dehꞈ chuˬ tuˬ awˬ pon yawˇ chi awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve k'oˆ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yawˇ interview te ve teˇ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, seˍ k'awˇ taˆ e ve ceˇ. Taˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, hkui tcuhˉ htawꞈ la leh hkui tcuhˉ teh leh aˬ htoꞈ ma te ve le k'o, awˬ kaˍ awˬ nyi chaw teˇ k'oˆ ve le, na ve, yawˇ G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ chehˇ ve, yawˇ hkui tcuhˉ teh chehˇ ve k'oˆ ve. Yawˇ hkui tcuhˉ teh ve chi awˬ hk'e lehˬ, teˇ hpehꞈ teˇ paˉ hpawˇ lo yawˇ g'a chaweh daꞈ tuˬ ve chaw aꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon a na-e yuˬ boˆ mawˬ g'awˇ bu g'aˇ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'e chaweh daꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ, hk'a dehꞈ dehꞈ awˬ yanˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leh, awˬ leh meuˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ shuiˉ tuˬ awˬ pon, chaweh daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, liꞈ guiˇ g'a tuˬ awˬ pon lehˬ, hk'a paˆ hk'a dehꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ chi G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh hkui tcuhˉ teh leh G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ ve, G'uiˬsha awˬ g'aˇ piˇ ve htaꞈ yawˇ yuˬ peuˬ htaˇ leh yawˇ chi htaꞈ liꞈ guiˇ k'ai ve k'oˆ ve, awˬ naˆ ehˍ shehˍ ve g'awˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi G'uiˬsha geh lo jiˆ k'ai ve awˬ pawˆ maˇ jaˇ-oˬ. Teˇ naꞈ htaˇ ve, lehˬ chaw nyiˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e chehˇ leh naˍ, bon yehˬ taˆ ve yoˬ. Bon yehˬ k'ai ve, shu bon yehˬ k'ai k'oˆ ve yoˬ kaꞈ bon, ngaˬ hui kaꞈ bon yehˬ k'ai ve, shu bon chiˇ mvuh kuiˬ yehˬ k'ai k'o ngaˬ hui kaꞈ va la va la k'ai ve, saˍ laˍ bon maˍ ve hk'aˬ nyiˇ pfuhˍ hk'aˬ nyiˇ hkawˇ k'oˆ ve, laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ laiˉ yanˇ maˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui na heuˆ ve jiˆ k'ai ve awˬ bon chi teˇ maˬ chi g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai lawꞈ lawꞈ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ laꞈ caˇ g'a chehˇ-aw laˇ k'oˆ ve chi kaꞈ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ na nyi tuˬ loˍ ve maˇ heˆ leh, g'uˇ suhˍ teˇ g'aˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ, na baˬ diˇ ceh law, teˇ pfuhˍ kaꞈ a naw teˇ mehˆ kaꞈ a naw k'oˆ ve hkawˇ hkeuꞈ laˇ yoˬ. Lehˬ yaꞈ nyi maˍ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon, henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ shehˆ law teˇ law lehˬ, G'uiˬsha geh lo jiˆ loꞈ e ve jiˆ k'ai ve pa taw leh, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ lawˬ k'ai ve lehˬ, awˬ vuiˬ lehˬ, shehˍ htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ. Leuˉ leh aˬ htoꞈ ma awˬ vuiˬ le k'o, nyi ma ve awˬ vuiˬ lehˬ, nyi ma awˬ hk'aw lo g'a haˍ g'awˇ jaˇ ve, nyi ma g'a hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma g'a shoꞈ shaˍ ve, nyi ma peuˬ taˆ ve, nyi ma awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˇ g'a ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ. Awˬ lawn k'o, a shu yawˇ awˬ to maˇ heˆ kaꞈ, a shu yawˇ yehˬ k'a yaˇ teˇ caˉ hpehꞈ tawˆ la ve pa taw nyi ma g'a heuˆ ve. Yaꞈ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ-aw law. Hk'e k'o, G'uiˬsha geh lo jiˆ k'ai ve dawˇ law kuiˬ chi a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ lawˬ k'ai tuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ g'aˇ piˇ gaˇ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, chaw yaˇ cawˬ htawꞈ a te le k'o hk'anˇ ve le. A ciˉ te kaꞈ hk'anˇ ve, awˬ lawn teˇ ceuˬ ceuˬ tawˆ la k'o kaꞈ, chiˇ mvuh tuˬ ve maˇ heˆ law hk'anˇ ve. Nyi ma hk'aw lo haˍ g'awˇ ve, nyi ma hk'aw lo hpehꞈ bawˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ a ve, chaw yaˇ g'a hpehꞈ ve chaw awˬ suhˍ shaˍ pfuhˇ a ve awˬ maˇ suh ceh ceh, a ma te le k'oˆ k'o, hk'anˇ lehˬ suh ve teˇ yoˬ. Biˇ lawꞈ ve maˇ cawˬ ve awˬ k'oˆ paˍ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ law. Ngaˬ hui taˆ k'ai tuˬ ve taˆ tuˬ teˇ hpaˍ hehnˇ jaˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma taˆ tuˬ teˇ hpaˍ le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve taˆ tuˬ teˇ hpaˍ hehnˇ jaˇ ve pa taw hpehꞈ ve k'oˆ ve. Yaꞈ nyi yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ lo a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a yuˬ ciˉ k'ai tuˬ g'a veuꞈ deh tuˬ ve, laiˉ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ htoꞈ ma လူငယ်များအတွက် ဖတ်စာ k'oˆ ve lehˬ, ဆောင်းပါး teˇ maˬ taˆ la hk'aw lo, a shu yawˇ yonˍ ve, a shu yawˇ ve hpaˍ shaˍ, a shu yawˇ oˉ k'oˍ pui ve G'uiˬsha geh lo jiˆ k'ai ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo, awˬ vuiˬ hehnˇ jaˇ piˇ lawˬ ve, G'uiˬsha maˇ keunˍ ve, haiˬ ve, haˍ ve, maˇ hpehꞈ gaˇ ve maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'a yuˬ baˬ taˉ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ k'ai tuˬ ve hk'a mvuhˇ chehˆ cawˬ le k'o, 15 law cawˬ law. Oˇ ve teˇ k'o maˇ k'oˆ law. Yaꞈ hk'aˇ a ma te k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ k'ai ve k'awꞈ te k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma te tuˬ awˬ pon le k'oˆ k'o, g'aˇ jehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kuˬ laˇ chehˇ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11 hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11, ehˉ 28 te leh 30 awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te leh kuˬ chehˇ le. Kanˉ te hui leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw hk'a peu-eˬ ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ g'aˇ jehˇ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˆ leh ngaˬ geh henˇ yuˬ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ leh, nawˬ hui ve nyi ma htawˇ g'aˇ g'a jehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve taˆ tuˬ taˆ sha leh ngaˬ ve mawˇ htawˇ lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ chehˇ ve. Ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve taˆ tuˬ taˆ k'ai chehˇ ve, dawˇ haˍ ve, hpehꞈ bawˬ ve, shoꞈ shaꞈ ve, nyi ma naˬ ve, nyi ma zuhˆ ve, maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ puiˉ ve, yaꞈ nyi a k'oˆ chehˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ awˬ viˉ awˬ nyi cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ cawˬ cawˇ law mehˍ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve sheˉ lai tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a suh teˇ k'ai laˇ k'o, G'uiˬsha k'oˍ hk'awꞈ k'ai laˇ k'o, maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ la ve teˇ ceuˬ chi le, dawˇ nawˬ daꞈ g'a tuˬ ve k'o, hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ chehˇ ve hk'a suh ngaˬ hui k'ai chehˇ htaˇ, a shu yawˇ ve taˆ tuˬ taˆ chehˇ ve hehnˇ jaˇ ve le. Kaꞈ toˉ ehˉ teˇ maˬ taˆ la ve le. Kaꞈ toˉ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, chaw teˇ g'aˇ awˬ htiˆ ngaˇ htiˆ pfuhˇ a ve le. Kaꞈ toˉ ehˉ teˇ maˬ suh law. Yawˇ chi awˬ htiˆ pui lonˉ ve ngaˇ htiˆ, g'uˇ suhˍ teˇ htiˆ, chaw paˇ awˬ jaˇ nyiˇ htiˆ, hk'awꞈ nawˉ kaꞈ nyiˇ htiˆ te leh ngaˇ htiˆ pfuhˇ leh, g'uˇ suhˍ lo yawˇ g'uˇ suhˍ lo coˬ ehˉ chi tcuhˉ piˇ ve coˬ, coˬ oˇ ve awˬ hawˉ lo k'o lawˬ hk'oꞈ lonˉ, oˇ paˇ hpawˇ lo k'ai tuˬ ve awˬ pon, chaw k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Hk'e te chaw chi teˇ g'aˇ chi yawˇ pfuhˇ ve taˇ poˆ ehˉ le, oˇ ve awˬ htiˆ pui awˬ diˬ pui lonˉ oˇ ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ bvuhꞈ le k'oˆ k'o, lehˬ teˇ maˬ awˬ hk'e le, yawˇ geh lo cawˬ ve ပိုင်ဆိုင်မှု yawˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ teˇ htiˆ pfuhˇ a ve law. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ htaꞈ pfuhˇ a le k'o k'o, yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ lawn awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ oˇ kaˬ lo htiˆ leh yawˇ pfuhˇ a ve law. Shehˆ htiˆ teˇ htiˆ leh shehˆ maˬ teˇ maˬ ma le k'oˆ k'o, yehˬ shehˍ ma shiˍ a ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve, maˇ shiˍ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha maˇ mawˬ taˍ hehˉ dawˇ hk'awˇ te ve awˬ htiˆ pui teˇ htiˆ kaꞈ pfuhˇ a ve law. Awˬ nu teˇ htiˆ chi aˬ ma le k'oˆ k'o, yawˇ kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ gu a ve, kanˉ awˬ lawn teˇ hpaˍ te leh yawˇ htiˆ pfuhˇ toˇ a ve law. Ngaˇ nawˬ ngaˇ htiˆ teˇ htiˆ leh ngaˇ law teˇ law chi aˬ ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htiˆ pfuhˇ a ve law. Chaw chi teˇ g'aˇ chi coˬ oˇ ve aˬ chaw leh, co paˇ hpaˍ g'e tuˬ awˬ pon dawˇ nyi chehˇ ve, k'ai maˇ g'a le awˬ lawn k'o, yawˇ pfuhˇ a ve chi hehnˇ jaˇ law. Hk'e te leh, aˬ htoꞈ ma awˬ hkawˇ a kaˇ le k'oˆ k'o, nawˬ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehˇ k'ai aˉ tuˬ le, chi aˬ htoꞈ ma baˬ aˉ tuˬ le k'o, co paˇ k'ai tuˬ awˬ pon hehnˇ jaˇ ve awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ dawˇ nyi ve yoˬ. Yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ awˬ lawn a kaꞈ yawˇ maˇ dawˇ nyi k'o maˇ hpehꞈ, a baˬ k'o maˇ hpehꞈ, co paˇ gaˬ k'o ngaˬ hui ve yehˬ k'a lehˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aˬ hk'e k'o ngaˬ awˬ hk'aˇ k'oꞈ gu k'o ve, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ lawn maˇ baˬ taˍ. Co paˇ gaˬ k'o ngaˬ geh lo cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ, ngaˬ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chaw kaˬ lo ngaˬ htiˆ pfuhˇ ve, a chi kaꞈ maˇ baˬ taˍ le. Awˬ lawn teˇ maˬ ngaˬ maˇ shiˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo yehˬ shehˍ ma maˇ shiˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a te yaꞈ aˉ ve chi lehˬ, G'uiˬsha kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ law hehˉ. Chi kaꞈ baˬ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn teˇ maˬ ngaˬ ve kanˉ hk'aˇ awˬ lawn kanˉ lo ngaˬ suh g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ yuˬ k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi kaꞈ ca baˬ tehꞈ le. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ baˬ maˇ g'a, baˬ maˇ g'a. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ baˬ maˇ hpehꞈ le. Chaw chi teˇ g'aˇ chi dawˇ haˍ jaˇ ve hk'a cuˇ dawˇ haˍ ve awˬ paˇ lo k'ai tuˬ awˬ pon, yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ chaw k'ai tuˬ ve, yawˇ naˆ k'ai tuˬ ve coˬ ehˉ chi ve awˬ htiˆ ngaˇ htiˆ oˇ ve pfuhˇ leh hpaˍ k'ai k'o le, yawˇ lehˬ mawˇ lawˬ hk'oꞈ hk'aw lo g'a ce tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve yawˇ shiˍ ve. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ te maˇ g'a. Awˬ leh meuˇ a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ htiˆ pui teˇ htiˆ ceh tiˉ yawˇ taˆ veu leh, coˬ oˇ ve htaꞈ yawˇ naˆ leh chaw leh co paˇ awˬ k'ai ve ceˇ. Oˇ paˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ pon lehˬ maˇ dawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ te leh yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ biˇ la piˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve k'oˆ ve chaw chi teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw maˇ chaweh ve awˬ bon k'awꞈ g'a ve k'oˆ ve kaꞈ tuˉ ehˉ teˇ maˬ awˬ lawn chi hk'e te leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ henˇ tuˬ jawˬ tuˬ, henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ piˇ laˇ taˍ ve k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a suh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma taˆ chehˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve taˆ tuˬ teˇ hpaˍ taˆ leh g'uˇ suhˍ k'ai maˇ gaˬ. Leuˉ leh leuˉ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ k'ai maˇ gaˬ. G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ ve awˬ yanˇ shaˍ i k'ai k'o, shaˍ ma te leh k'o g'uˇ suhˍ lo k'ai maˇ gaˬ ve, awˬ vuiˬ hehˇ jaˇ ve g'a hpuˇ ve k'oˆ ve. A pa taw leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hk'aˬ hk'e g'a veuꞈ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e g'a caˇ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e g'a deh tuˬ ve, hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e g'a dawˬ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e g'a chehˇ tuˬ ve htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ aꞈ sheh htaˇ chaw hk'e yoˬ naˉ, ngaˬ hui awˬ htiˆ pui teˇ maˬ awˬ hk'aw lo maˇ baˬ ceh ceh le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ ve awˬ hk'aˇ suh yawˇ ve taˆ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui taˆ tuˬ ve maˇ sha taˍ lawˬ. Le G'uiˬsha htaꞈ awˬ yanˇ leuˉ leh leuˉ leh piˇ tuˬ ve, chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ naˇ, Covid teˇ chi k'awˇ pa taw leh, mvuhˇ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ kaꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ chehˇ ve le. Chi teˇ hk'awꞈ lehˬ awˬ buiˬ hehnˇ jaˇ ve yoˬ. Covid teˇ chi k'awˇ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui January te leh yaꞈ nyi ha pa teˇ chi maˇ gaˬ. Shawˉ pawˍ teˇ chi teˇ ha pa te leh laˬ tuˬ ve December k'o teˇ hk'awꞈ zuhˇ, Covid teˇ chi k'awˇ chi g'uˇ suhˍ hpawˇ lo k'awꞈ k'aˇ jaˇ leh k'ai k'oˆ leh, nyiˇ chi teˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ heuˬ k'ai g'aꞈ uˉ paˇ hk'a gaˬ g'aꞈ yuˬ laˬ k'oˆ leh, co yiˍ ma yiˍ ca ve kaꞈ hk'awꞈ nawˉ leh ve, kanˉ hk'a gu ve kaꞈ hk'awꞈ nawˉ leh ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve kaꞈ, uiˍ la mvuh la kuiˬ maˇ cawˬ leh, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ aˬ htoꞈ ma teˇ lawˬ kaꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha hpawˇ lo awˬ yanˇ piˇ tuˬ ve nyi ma awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Covid aꞈ teˇ te leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ vuiˬ lonˉ k'ai chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ ve lehˬ chi hk'e maˇ heˆ lawˬ. Ngaˬ ve taˆ tuˬ taˆ tuˬ awˬ pon kuˬ ve ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ve taˆ tuˬ lawˬ ve, dawˇ sha ve, ha lehˬ ve, nyi ma sha ve, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ daꞈ pehˇ daꞈ puiˉ ve, ngaˬ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˆ ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma g'aˇ g'a jehˇ kuiˬ, nyi ma g'aˇ jehˇ kuiˬ loˍ jaˇ law leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ hpehꞈ leh, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo kanˉ maˇ jaˇ ve, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo le maˇ dawˇ kuiˬ maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ awˬ yanˇ hk'a biˇ dawˇ kuiˬ chehˇ ve, awˬ leh meuˇ g'uˇ tawˆ e ve, chi a ma te leh k'o g'aˇ jehˇ kuiˬ, nyi ma g'aˇ jehˇ kuiˬ loˍ ve yoˬ. Taˆ tuˬ taˆ sha ve lehˬ, mawˇ htawˇ lawˬ ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, yawˇ geh lo jiˆ k'ai ve, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ te ve, G'uiˬsha geh jiˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve htaꞈ bon, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve taˆ tuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ le lawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ, g'a pfuhˇ tuˬ yoˬ, awˬ bon g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve shehˆ lawˬ teˇ lawˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˬ teˇ lawˬ ma le k'o k'o, G'uiˬsha geh lo jiˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ sha ve awˬ bon htaꞈ g'a ve, dawˇ sha gaˇ sha ve k'oˆ ve, hk'aˬ hk'aˬ lo ca tuˬ le. Lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo lehˬ, po hpeˇ po laˬ kaˬ lo taˆ ca tuˬ laˇ. G'uiˬsha teˇ kaˬ le chehˇ pa taw, G'uiˬsha g'aꞈ ca g'aꞈ ca leh dawˇ sha ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ tuˬ laˇ. A heˆ leh, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ awˬ htuˉ awˬ htuˉ taˆ hpoˆ piˇ leh dawˇ sha ve awˬ ceuˬ vuiˬ yuˬ tuˬ ve vuiˬ cheˆ tuˬ laˇ. Maˇ heˆ leh, miˬguiˬ awˬ hawˉ lo ngaˬ hui ca hpfuhˆ tuˬ laˇ. Hk'aˬ hk'aˬ lo ca tuˬ le, ngaˬ hui ve dawˇ sha ve tuˬ ve awˬ ceuˬ ceh G'uiˬsha geh lo jiˆ k'ai ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o, maˇ g'a taˍ. Le, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ chi k'ehˬ jaˇ ve le. Yaꞈ puiˉ awˬ pon ceh tiˉ yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui awˬ vuiˬ taˆ maˇ g'a ve kaꞈ, shawˉ pawˍ awˬ pon, hpaꞈ nyi awˬ pon, lehˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ pon k'oˆ ve ngaˬ hui chi siˍ maˍ kehˇ suh puiˉ jaˇ ve le, dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ te. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ ve shehˆ teˇ chi teˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve shiˍ gaˇ ve nyi ma cawˬ k'o, G'uiˬsha piˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ G'uiˬsha chi awˬ hk'e yawˇ te ve kanˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui aꞈ chaw yaˇ maˇ shiˍ tcuh laˇ ceˇ. Chaw yaˇ awˬ shiˍ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi yawˇ te ve kanˉ maˇ shiˍ tcuh gaˇ. Le, G'uiˬsha maˇ shiˍ tcuh gaˇ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha shiˍ tcuh, G'uiˬsha aꞈ kehˉ leuˉ leh shiˍ hk'e k'o, G'uiˬsha lehˬ maˇ loˍ k'oˆ la le. Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi, Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve k'awˇ ka naˉ teˇ chi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ca shiˍ maˇ peuˬ. Cawˇ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve, ca dawˇ nyi leh ca leh kuiˬ maˇ cawˬ, awˬ taꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha te a ve kanˉ teˇ hpaˍ ca shiˍ maˇ peuˬ. Aˉ tuˬ teˇ hpaˍ htawˇ awˬ leh meuˇ maˇ cawˬ. A sawˉ meuˇ sheˆ, a shaˉ meuˇ sheˆ, awˬ hkuiˉ puiˍ hk'a awˬ k'awˇ ji awˬ leh meuˇ hk'a caˇ kaꞈ co co taiˍ taiˍ le, G'uiˬsha chi ngaˬ hui awˬ pon le, shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ. Shiˍ tcuh gaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ te leh kaꞈ G'uiˬsha chi dawˇ sha ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te cawˇ e le. Shawˉ pawˍ awˬ pon taˇ dawˇ nyi, shawˉ pawˍ awˬ pon uˉ hkuiꞈ taˇ tcuhˉ. Hpaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui awˬ hk'aˇ taˇ gu. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ chi awˬ hk'e yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ nyi chi teˇ ha hk'awꞈ chi, shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ pon, g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ pon k'oˆ g'aˇ hteꞈ ca keu ve. Driver teˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ leh k'oˆ k'o, yawˇ awˬ pa a shaꞈ teꞈ htaˇ yawˇ awˬ pa ca g'a ve hpu hk'a biˇ cawˬ ve ceˇ. Yawˇ awˬ pa ca te ve hpu hk'a biˇ cawˬ ve chi yaꞈ nyi yawˇ awˬ pa Covid hpehꞈ leh suh ve teˇ yanˇ htaˇ, taˆ tuˬ ve chaw kaꞈ awˬ ngaˇ g'aˇ ceh yawˇ aˬ miˍ g'a tuˉ cheˆ piˇ ve k'o, yehˬ k'a yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'ai hk'e le. Yawˇ ca te ve hpu hk'a peu-eˬ chi yawˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ maˇ g'a law k'oˆ ve le. Chi ve htaꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui nyi ma uiˍ chehˇ ve aꞈ kehˉ, yaꞈ nyi awˬ pon yaꞈ nyi G'uiˬsha geh lo jiˆ k'ai tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon, yaꞈ nyi G'uiˬsha geh lo jiˆ loꞈ e ve lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve, yaꞈ nyi awˬ pon mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tuˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aw ve, G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui bon lawˬ ve, teˇ naꞈ tuˬ hk'e le hk'e le yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha geh lo ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve hk'e le G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ chehˇ le. Mvuhˇ shawˉ tuˬ la ve awˬ yanˇ te leh ngaˬ hui Facebook hpaw nyi bon hkawˇ teˇ pfuhˍ pfuhˍ teˇ pfuhˍ a laˇ, online hk'aw lo ngaˬ hui bon hkawˇ laiˉ pfuhˍ laiˉ pfuhˍ ngaˬ hui g'a na ve, lehˬ 5 minute cawˬ ve, 8 minute cawˬ ve, naˍ yiˍ wehˆ 30 minute maˍ laˇ ve cawˬ ve, teˇ pfuhˍ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon baˬ kuiˬ maˇ cawˬ law. Yaꞈ nyi awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve liꞈ hpu shehˍ hpaˇ 118 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ 24, awˬ taw ehˉ 24 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ ve k'oˆ ve yaꞈ nyi, teˇ nyi le le teˇ nyi le le yaꞈ nyi awˬ pon nyi hk'aˇ suh puiˉ ve chaw awˬ pon, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ chehˇ k'o, ha lehˬ tuˬ bon chiˇ mvuh tuˬ ceˇ loˍ law. A heh k'o dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a hpu puiˉ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ lawn maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ G'uiˬsha htaꞈ geh lo ngaˬ hui jiˆ k'ai taˍ ve law k'o, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ aˉ k'o, teˇ haˉ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kanˉ k'ai ve law k'o, kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a seˍ piˍ ve. Yaꞈ k'o kanˉ lo hpu daꞈ mawˬ daꞈ ve, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ve law k'o kaꞈ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon g'a law. Lehˬ, sehˆ saˍ yeˆ teˇ hpaˍ a seˍ piˍ law. Lehˬ, chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ k'ai ve awˬ bon chi, chi ma ma ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ ca teh ve aꞈ kehˉ, yaꞈ nyi awˬ pon yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo hk'a dehꞈ keu leh G'uiˬsha htaꞈ jiˆ k'ai leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve lehˬ, daꞈ leuˉ ve law k'oˆ ve g'a mawˬ ve. 90 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve le awˬ taw ehˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, 1000 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ nyi hk'e ceh. 1000 hk'awꞈ ve, chiˇ maw maw dawˇ ve le ngaˬ hui k'o, a laˬ, chiˇ maw maw ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ, awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ laˬ ve, ngaˬ hui g'a hpanˍ laˬ ve, haꞈ ve sha ve hk'aˬ hk'e ve kaꞈ awˬ hk'awꞈ yanˇ chiˇ maw maw ngaˬ hui maw jaˇ awˬ dawˇ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chi teˇ nyi ceˇ sheˍ law. Maˇ moˍ sheˍ ve law, teˇ hkui nehˉ hk'e ceh tiˉ sheˍ ve law. Yaˇ pa taw leh ngaˬ hui g'a hpuˇ aˉ ve, g'a heuˬ aˉ ve, g'a hpehꞈ bawˬ aˉ ve, g'a teuꞈ aˉ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ pon jiˆ k'ai ve teˇ nyi awˬ pon chi, dawˇ sha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha jiˆ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ k'ai ve, G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ ve, G'uiˬsha geh lo naꞈ uˉ te daꞈ ve, G'uiˬsha geh lo ve yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha geh lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui yuˬ chehˇ ve hk'e le, G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ nyi. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha chi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, kanˉ te hk'aˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ k'a lo laˬ ve le awˬ hkuiˉ peuˬ, G'uiˬsha geh lo jiˆ k'ai ve awˬ hkuiˉ peuˬ laˬ ve k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ k'awꞈ na nyi tuˬ ve, na nyi hkawˇ lehˬ, ngaˬ awˬ to lehˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ k'ai ve pa taw leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ yanˇ piˇ leh awˬ bon yuˬ chehˇ ve chaw laˇ le. G'uiˬsha geh lo jiˆ k'ai-aw laˇ. G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ chehˇ ve chaw laˇ. Maˇ heˆ leh a shu yawˇ awˬ pon awˬ yanˇ yuˬ leuˉ yuˬ chehˇ-aw laˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha geh lo jiˆ k'ai ve pa taw leh g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ pon ngaˬ hui awˬ g'aˇ hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. Awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ-aw laˇ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ngaˬ hui mvuhˇ shawˉ tuˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ awˉ lawˉ peu te le, awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ-aw laˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha geh lo jiˆ k'ai ve pa taw leh ngaˬ hui ve taˆ tuˬ hk'aˬ hk'e g'a kaꞈ caˇ le. Taˆ hehnˇ jaˇ sheˍ ve law k'o leh, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'a suh tiˉ taˆ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Maˇ heˆ leh G'uiˬsha geh lo jiˆ k'ai peuˬ kaꞈ ngaˬ ve taˆ tuˬ teˇ hpaˍ chi teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ, uiˍ la daꞈ la chehˇ ve, lawˬ k'ai chehˇ ve, taˆ chehˇ aꞈ kaꞈ taˆ chehˇ ve a maˇ shuˍ le, mawˇ teˇ hpaˍ lawˬ k'ai hkuiˉ k'ai chehˇ ve k'oˆ k'o, G'uiˬsha geh lo jiˆ k'ai chehˇ ve chi nawˬ G'uiˬsha geh lo awˬ bon yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ maˬ teˇ maˬ leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui jiˆ k'ai chehˇ ve teˇ nyi teˇ nyi awˬ pon hk'aˬ hk'e g'a kaꞈ caˇ le. Dawˇ sha chehˇ-aw laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha chehˇ-aw laˇ. Ha lehˬ chehˇ-aw laˇ. Cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ chehˇ-aw laˇ. Na g'a daꞈ puiˉ chehˇ-aw laˇ. Leuˉ leh G'uiˬsha geh lo ve dawˇ sha ve awˬ bon chi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo veuꞈ deh chehˇ-aw laˇ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yuˬ keu chehˇ-aw laˇ. Lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha geh lo leuˉ leh leuˉ leh jiˆ k'ai ve pa taw leh dawˇ sha ve ha lehˬ ve awˬ bon chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ pa taw leh 105 pawˆ biˇ ve chi mvuh ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ k'o, ga laˇ tuˬ awˬ pon jiˆ k'ai ve k'o le, ga laˇ tuˬ awˬ pon le, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi a nyi lawˬ, loˍ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha geh lo chiˇ nyi ve, g'aˇ va ve, dawˇ law ve, G'uiˬsha te laˇ tuˬ yoˬ, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ yoˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Hk'aw k'ai kaꞈ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ teˇ kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ jiˆ k'ai leh awˬ chawˇ paˆ meuˍ ve, G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Co caˇ a shaꞈ teꞈ k'ai-a veuˬ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ.